Үйэлэргэ умуллубат уот төлөнө Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар умайыаҕа. Уоту Москва куораттан кэлэр ыйга аҕалыахтара, манна анаан туһунан делегация үлэ ыытар. Оттон миэстэтигэр уот умайыахтаах мемориалы тутуу хаамытын туһунан Алексей Семенов. Төрдүн сыл устата тохтообокко, сураҕа суох сүппүт саллааттар пааматынньыктарын анныгар умайа турар уот кыыма үүнэр ый саҕаланыытыгар Саха сиригэр кэлиэҕэ. Ол иннинэ Дьокуускай куоракка Кыайыы болуоссатыгар үйэлэргэ умайыахтаах уот турар сирин оҥорон бэлэмнээтилэр. Сегодня непосредственно был осуществлен пробный запуск этого вечного огня. Мраморная плита үрдүгэр оҥоһуллубут сулус анныгар анал тыалга, ууга-хаарга умуллубат газ хочолун сакаастаан аҕалан уктулар. Үйэлэргэ умайыахтаах уот уматыга биллэн турар күөх төлөн. Газ ситимин тардыытын туруорааһынын ороскуотун барытын Сахатранснефтегаз компанията уйунна. Биһиги бу куораты кытта тэҥҥэ үлэлээтибит бу объекка. Бу этиэххэ наада биһиги бу горелканы биир неделя эрдэ туттардыбыт плановый срогуттан. Онтон бу бүгүн биһи кэлэн бары совместно комиссионно бирбиэккэлээн үлэлиирин бэлиэтээн бэлиэтээтибит бүгүн. Техническэй өртүн таарыйдахха, төлөн уот ситимэ бу Кыайыы болуоссатын кэтэҕинэн кэлэн, мемориал аннынан баран нөҥүө тахсар. Онтон бары билэрбит курдук дойду үрдүнэн энергияны уоту харыстыыр политика ыытылларынан күннэри, түүннэри, сайыннары, кыһыннары үлэлиэхтээх умайар уот төһө уматыгы сиирин хонтуруоллуур счетчига эмиэ турда. Эти анныгар специальный оборудование бар, газовый горелка диэн, биир ветрозащищенный, уонна влагозащищенный диэн, умуллубат, умуллубатын курдук. А так оттон инне, инне ити бу сулус анныгар саһан турар. Онно специальный мероприятиялардаах салгын бэриллэр, умайарыгар оннотон үлэлии туруоҕа. Мемориаллары тутуу саҥардыы Хүрбаҕас региоҥҥа ыытылла турар. Ол иһигэр Саха сирэ эмиэ киирсэр. Онтон уоту тарҕатыыны ыам ыйын алта күнүгэр Александровскай саадка ыытыахтара. Манна 4 субъект баһылыга кыттыахтаах. Онтон үйэлэргэ хаалар уот кыымын анал капсулаҕа харайан аҕалыахтара. Алексей Семенов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.